ini apa guys, ini aku harus ini tuh beli ini tabas squishy. Nah kalian kalau mau beli ini aku ada di aku lupa ya, aku belinya ada di sekolah. Selanjutnya kita unboxing. Soalnya ada yang tajam. Aduh agak susah ya guys. Kita mau buka. Wow, lucu banget guys. Sini mau keluar juga isinya, busa-busanya. Ini sumpah tabas squishy guys, seru banget ya. Ini ada yang kehilangan matanya, jadi kita motor aja matanya. Soalnya kasihan ya guys kalau nggak punya mata gitu. Ini harus sungguh harus hati-hati. Aduh, adanya kemana nih ini? Oke, ini udah guys. Nah, kan aku udah selesai nih bikin tabas squishy-nya. Sekarang aku mau taruh ini dulu. Sekarang kita mau unboxing ini guys, blind box. SMR guys. Ada agak susah apa guys. Oke, langsung buka. Aduh, ini tanganku agak licin. Dapat apa ya? Wah, aku dapat ini dong, pucalko. Oke, hari ini udah selesai ya guys. Jangan lupa like dan subscribe. Bye bye. Ya guys, aku mau review. Ini aku mau review ininya juga. Lembut banget ya guys. Ini juga ada busanya. Lembut banget. Nah guys, kalian pernah nggak beli beli ini guys, tabas squishy, lucu banget kan? Oke, bye bye guys. Dah.